5, 6, gare à la police. 7, 8, 9, papa était veuf. 10, 11, 12, il était plein de flouze. Ça me ronge. Bon Dieu, ça me ronge. Je voulais être un homme, un vrai. Courageux, j'avais soif d'exploits incroyables. Régner en maître, je voulais ça. Mais pour cela, il fallait m'endurcir, devenir un roc, dur et impitoyable. Le respect. Je voulais le respect. Quand les autres s'écartent en baissant la tête pour te laisser passer dans l'escalier. Et je l'ai eu, ce respect. Cette peur à peine lisible dans le regard de l'autre. Grâce à Médée. Ah, avec elle, tout était facile, tout, absolument tout. Ensemble, on n'avait peur de rien. Rien ne pouvait nous arrêter. La folie de la jeunesse, toujours tout droit. Putain qu'on aimait ça. Avec elle, tout était simple. Violent, mais simple. Et puis, Créuse, ma petite Créuse, stopper la course folle de la machine. Soudain, la fatigue, le besoin d'arrêter tout, de se reposer, enfin. Tu l'aimes donc? J'aime la paix qu'elle me procure. La paix, ça commence comme ça la vieillesse. La paix, qu'est-ce que ça veut dire la paix? D'abord une légère envie de somnoler, puis on a plaisir à s'endormir, et un jour on pense à se ranger. Alors on se réveille et on constate qu'on a vieilli. J'aime la douceur qui l'entoure. La douceur maintenant, tu l'aimes donc? Oui, ça doit être ça. Je l'aime, oui. Mais tu ne peux pas, voyons. As-tu songé à m'aider? Tu as des devoirs vis-à-vis d'elle. Et tes enfants? As-tu pensé à tes enfants? Enfin, il faut être raisonnable. Mais je voudrais bien, mais je ne peux pas. Dans ma tête, je ne vois plus que ses seins. Ces petits seins durs, tendus vers moi, mes mains qui les cherchent. Que sa bouche que je voudrais sceller à la mienne à jamais. Je ne désire plus que cette jeunesse vibrante, heureuse de t'offrir à moi. Et Médée, tu la connais, non? Elle n'acceptera jamais. Et puis, comment peux-tu envisager de l'abandonner pour une autre, après tout ce qu'elle a fait pour toi? Tu as la mémoire courte, Jason.
Tu n'as pas le droit de te comporter ainsi. Pas le droit. J'ai le droit d'aimer qui je veux. Et le devoir de respecter celle qui t'a tout donné. Mais qu'est-ce que vous en savez de l'amour, vous, hein? Empêtré dans vos manies de vieilles femmes. Rien. Vous n'en savez rien. Il est fou. As-tu oublié la violence de Médée? La violence avec laquelle elle réagit toujours? Tu sais bien de quoi elle est capable. Nous voyons de sombres nuages dans cet escalier, prêts à fondre sur toi. Fais attention, jeune fou. Fais attention. Nous t'en prions. Ne joue pas avec Médée. Je ne suis pas fou. J'aime. À la folie. Ce petit printemps que Créuse a fait naître au fond de mon cœur. Pense à tes enfants, s'il te plaît. Ils n'ont rien fait, eux. Mais il est à l'abri. Oublie Créuse. Sois raisonnable. Respecte la femme qui t'a toujours aimé et qui a tant fait pour toi. Quitte cet escalier, cet immeuble, cette cité. Fuis aussi loin que possible. Ne provoque pas la destinée. Vous vous trompez. Je parviendrai à mes fins. Je forcerai Médée à être raisonnable et elle acceptera. Parce qu'elle m'aime encore. Fou! Fou, fou, fou! 3 fois fou celui qui provoque sa destinée. Eh bien oui, je suis fou. Mais un fou heureux, qui va épouser la femme qu'il aime. Le mariage maintenant. C'est mauvais le mariage. Tu n'as jamais épousé Médée. Alors, pourquoi vouloir te marier maintenant? C'est ridicule. Je les emmerde. C'est vrai, elles se prennent pour qui? Destinée de merde! Elle ne parle plus. C'est mauvais, ça, très mauvais. Elle ne parle plus et c'est très mauvais. Elle souffre et ne dit rien. Et c'est mauvais. Elle souffre et c'est très mauvais. Ma petite fille, tu souffres et c'est très mauvais. Ce mal qui te ronge, ce mal. Tu souffres et je ne peux pas t'aider. Je ne peux rien pour toi. Je n'ai jamais rien pu. Je suis vivante et je peux parler. Bien sûr, tu es vivante. Je suis vivante et je veux parler. Oui, parle. Je n'ai pas pitié de toi. Je n'aurai jamais pitié de toi. C'est bien. Il vaut mieux ne pas avoir pitié de moi. Ça ne me regarde pas, mais si tu pouvais parler. Non, tu ne saurais que gémir. Tu as toujours gémi. C'est de famille. Et on n'y peut rien. Non, rien. 1 an. 1 an déjà qu'il ne m'a plus touchée. 1 an à espérer son corps contre le mien. 1 an à quémander un peu de joie dans ce corps qui vieillit. Le temps ronge tout. Sans pitié. Le temps ronge tout.
Chronos aux yeux de verre et aux dents d'argent, tu ris, bien sûr, tu ris. Mais un an qu'il ne m'a plus touché. Et voilà, ma chair n'est plus cette chair bienveillante, heureuse de t'accueillir, Jason. Et voilà, cette chair qui t'a tout donné, et lasse de se rabougrir sous le poids des attentes déçues. Et ça me manque, bon Dieu, ça me manque, ça me manque, ça me manque. Ne sois pas sotte. Une femme ne doit pas s'abaisser de la sorte. Une femme comme toi, non, jamais. Tout ça pour un homme, idiotie. Pas une femme comme toi, non. Je l'aime. Non, pas une femme comme toi. Je l'aime. Non, pas toi. Je l'aime. Non. Tais-toi. Mais qu'est-ce que tu sais, toi, de l'amour? Avec tes sales mains, tes sales grosses mains gercées par les lessives. Rien. Tu ne sais rien, alors tais-toi. Tais-toi, s'il te plaît. Je l'aimais. Il s'est toujours servi de Oh, toi. tais-toi. Il m'aimait, lui aussi. Il m'aimait. Le bel amour. Écoute, écoute bien. Tu entends? La fête, la grande fête du mariage. Ça jouit là-bas. Ça jouit le bonheur tranquille du plaisir promis. Ça jouit, ça va baiser ce soir, pendant que toi tu te morfonds dans ton couet comme une imbécile. Pauvre fille, tu me fais de la peine. Tu m'écœures. Je me tais. Non. Parle encore. Tu dois parler. Parle. Parle, s'il te plaît. Tu vas parler? Tu vas parler? Parle, chienne! Parle-moi! On n'en tirera plus rien. Tu sais que c'est mauvais pour toi tout ce silence. Pour l'amour du ciel, parle. Elle n'est pas méchante. Elle est mauvaise. Il y a quelque chose de pourri en elle. Elle n'est pas méchante, non. Elle est Médée, pourrie, atrocement pourrie jusqu'à la moelle. C'est de famille. Son père déjà, mon frère, un petit dealer de bas étage au départ, mais mauvais comme la peste, prêt à tout pour arriver. C'est comme ça qu'il a réussi. Au courage et à la Kalachnikov. Tu ne dis rien. Pourquoi tu ne dis rien? Parle-moi, s'il te plaît. As-tu donc tout oublié? Ne suis-je donc plus rien pour toi? On avait échangé nos sangs. Une petite entaille au couteau dans la main, et puis les sangs mêlés. J'en porte toujours la cicatrice. C'est moi qui t'ai demandé d'appuyer plus fort sur la lame. Je voulais ton sillon dans ma peau, gravé à jamais. Comme le couteau dans la chair, tu es entré en moi. Regarde. Regarde. C'est par là que tu es entré en moi. Pour toujours. Oui, c'est une cicatrice. Et je porte la même au fond du cœur. Tu as toujours été extrême. Oui, toujours. Mais tu le savais. Tu l'as toujours su. Je suis sérieuse, très sérieuse. Tout est toujours sérieux avec moi. Oh oui, tout est toujours sérieux avec toi. Et ça use. Ça m'a usé. Déchiqueté jusqu'à l'os. J'ai failli en crever de ton amour, tu comprends? J'ai failli en crever!
Et alors? L'amour, ce n'est pas pour les petits garçons. Tu ne sais pas ça, mon chéri? Pauvre petit garçon. Dans les méandres de l'amour de Médée, tu t'es perdu. Oh, pauvre, pauvre petit garçon. Je ne trouve pas ça très drôle. Mais tu as raison, ce n'est pas drôle. On en a vécu des aventures, pas vrai? On a été courageux ensemble. Oui, courageux, ensemble. On ne craignait personne à l'époque. On n'avait rien à perdre. C'était le bon temps. L'insouciance, la joie. L'amour. Oui, l'amour aussi, bien sûr. Rien n'aurait été possible sans amour, rien. Allez, viens. Viens à la fête. Mais quelle fête? Et tu le sais bien. Tu te moques de moi. Non. Et tu as donc si peu d'estime pour moi. Comment peux-tu imaginer? Petit garçon, je ne veux pas voir ta pute, tu comprends? Je ne peux pas devoir faire le joli cœur devant tous ces cons, je ne peux pas! Je n'aime pas te voir comme ça. Je t'ai aimé, tu sais. Oui, tu m'as aimé. Je ne veux pas ton malheur. Non, Nous étions des enfants, Médée. des enfants. Peut-être. Qu'est-ce que je peux faire pour toi? Ce que tu peux faire pour moi? Mais rien. Rien, petit garçon. Tu te sens coupable? Coupable de m'abandonner? Tu me ferais l'injure de te sentir coupable? C'est laid. Très laid. Nous sentir coupables, nous. Tu oublies qui nous sommes. Nous sommes des êtres faits pour l'action. L'action, toujours l'action. En avant, toujours en avant. Tu oublies le torrent de sang qui nous sépare de tout sentiment humain. Le sang de mon frère, mon père, tous ces morts assassinés pour toi, pour ta carrière. Je ne me souviens pas. Et je ne veux pas me souvenir. Mais je peux te rafraîchir la mémoire. Je n'ai jamais tué personne, moi. Vraiment. C'est vrai que tu es lâche. Lâche comme tous les hommes. Alors c'est la gentille petite Médée qui a dû prendre les choses en main. Mon père, une balle dans la tête au petit déjeuner, le sang qui s'écoulait dans son bol de café. Tu crois que c'était facile? Mon frère, une simple rafale, lâchée comme ça au milieu de la nuit, le clouant au volant de sa voiture. Tu crois que c'était facile? Tout ça pour te sauver toi. Toi le lâche. Ah oui, Jason, tu n'as pas appuyé sur la gâchette, mais tu serais mort depuis longtemps si Médée n'était pas intervenue. C'est grâce à moi, oui, grâce à moi que tu as pu devenir un caïd. Et grâce à Médée et à sa Kalachnikov. Moi j'étais une enfant douce, innocente et naïve. Une adolescente un peu tourmentée, une romantique, quoi. À l'école, j'avais toujours le tableau d'honneur. Je voulais devenir médecin, avocat et puis je t'ai rencontré. Et je t'ai tout de suite aimé. Eh bien, oublions nos différends, oublions le passé. Restons amis. Ami. Tu as dit ami. Mais qu'est-ce que ça veut dire, ami? Qu'on s'aime bien, qu'on ne baisse plus? Par pitié, ne tombe pas dans cette médiocrité, Jason. Oh, mais tu veux pas comprendre, t'es une tête de bulle. On n'a pas le choix, tu comprends? On n'a pas le choix. Si on continue comme ça, on va finir par se faire descendre tous les deux. J'ai trouvé une solution. J'épouse Créuse. Et on va pouvoir vivre. Vivre, protégé. Il n'y a pas d'autre solution, Médée. Si. Largue cette fille.
Reviens, reviens avec moi. Elle est trop jeune pour toi. Partons comme avant. Partons à l'aventure. Tous les deux, tu veux? L'aventure. Et je ne peux pas, tu le sais bien. Et puis on n'irait pas bien loin. J'ai des dettes, tu le sais. Et dans ce milieu, ça ne pardonne pas. Alors que faire? Ce que j'ai prévu. Laisse-moi épouser Créuse. Que je te laisse? Moi, m'aider? Que je te laisse? Jamais! Je sens encore le goût de ton sang sur ma cicatrice. Mais c'était des jeux d'enfants, mais... Des jeux d'enfants. Des jeux d'enfants qui ont coûté la vie à mon père, à mon frère, et tant d'autres encore. Nous étions jeunes. Pauvre petit garçon. Tu as voulu jouer avec le feu et tu as révélé l'amour de Médée. Et maintenant il te gêne cet amour. Ce pauvre amour de Médée. Jason, il suffirait de si peu, pour tout redémarrer. Ensemble. Promets-moi que tu ne feras pas de bêtises. Des bêtises. Oui. Des bêtises. Tu es encore là. Je croyais t'avoir banni de cette cité. Elle te pèse donc tant que ça, cette femme seule? Tu craindrais donc encore m'aider? Je veux que tu partes. Et où veux-tu que j'aille? Je n'ai nulle part où aller. Ce n'est pas mon problème. Je ne veux plus de toi ici. Et si tu décides de rester malgré mes ordres, sache que c'est à tes risques et périls. Mais tu sais très bien que je ne peux pas. Fallait réfléchir avant. Réfléchir? Oh, mais si j'avais réfléchi, crois-tu que je serais là en train de te supplier de m'épargner? Va-t'en! Tu te sens fort, n'est-ce pas? Oui, je suis fort. J'impose ma loi parce que je suis le plus fort. Et c'est très bien ainsi. Et pourtant, au fond de toi, tu as peur. Tu as peur, Créon, et je le vois bien. Je suis un être froid, organisé, impitoyable et précautionneux. Et je tiens cette ville entre mes mains. Je n'ai donc aucune raison d'avoir peur. Et pourtant, tu empestes l'odeur fétide de la peur. Ça suinte malgré toi de chacun de tes pores. Même Médée te fait peur. Médée seule, désarmée face à toutes vos magouilles. Et pourtant, Médée te fait peur. Ne dis pas de sottises. Va-t'en, s'il te plaît. Ne m'oblige pas À quoi? À m'accorder par ta grâce une balle dans la nuque? Et je te connais, Créon. Tu n'aurais même pas le courage de te charger toi-même de la sale besogne. Demain, le soir peut-être, un de tes sbires s'occupera de m'aider. Et pan! Arrête! Ne me force pas. Oui, je pourrais très bien faire ça, sans aucun état d'âme. Mais ma fille se marie. Ça m'ennuierait que son union s'inaugure par un bain de sang. Ce serait mauvais, très mauvais. Mon côté superstitieux, je présume. Vous m'avez tout pris. Mon homme, mon amour, mon soleil. Toi, Créon, tu as tout à perdre.
Oh, moi, je n'ai que la vie. Et dans cette nuit qui s'est abattue sur moi, c'est bien peu de choses, la vie. Et c'est cela ma force à moi. Il y a tes enfants. Oui. Fais attention à tes enfants. Laisse mes enfants tranquilles. Ils sont jeunes et innocents, ils n'ont rien demandé, méfie-toi! Tu me menaces? Moi, Créon, tu me menaces? Fais attention, Médée, j'ai beaucoup de pouvoir, plus que tu ne peux imaginer. Mais tu ne peux plus me faire peur. Mais si, je peux. Je te laisse 24 heures pour disparaître. À jamais. Sinon, Sinon, je te fais enfermer. moi, enfermée. Comme une folle. Mais je ne suis pas folle. Ah bon? Je croyais. Je ne suis pas folle. Il me semble qu'il suffirait d'évoquer simplement ton passé. Cela pourrait convaincre n'importe quel psychiatre. Non, je ne suis pas folle. Pas l'hôpital. Pas l'hôpital. Pourquoi pas? J'ai des amis, comme tu le sais, à l'hôpital aussi. Ce sera facile. Je ne suis pas folle, Créon. Que t'ai-je fait pour t'en prendre ainsi à moi? Je ne m'en prends pas à toi. Comme les mauvaises herbes qu'on arrache, j'écarte ceux qui gênent. Et toi, tu gênes. Alors tu vas partir. Et mes enfants? Les enfants, ils restent ici avec nous. Non. Non, tu ne peux pas. Tu n'as pas le droit. Tu ne peux pas m'enlever mes enfants. Mais si, je peux. C'est justement ça, le pouvoir. Ce qui te dispense du droit. Et c'est ma coquetterie. J'ai toujours aimé en abuser. Alors je dois partir. Et sans mes enfants. C'est ça? Et tout de suite. Non, tu avais dit que tu me laisserais 24 heures. J'ai dit ça, moi. Oui, tu as dit ça. Laisse-moi 24 heures. Pour dire adieu à mes enfants. S'il te plaît. Tu vois, je ne suis pas si terrible que ça. Je sens que je ne devrais pas, mais je vais te laisser ces 24 heures à une condition. Que tout se passe dans la douceur. Dans la douceur. Oui. Si tu n'es pas folle, c'est ainsi que cela devra se faire. Puisque je ne suis pas folle, alors je serai douce, c'est ça? Tu as une journée devant toi. Profites-en. Je suis au avoir. 4, 5, 6, gare à la police. 7, 8, 9, papa était veuf. 10, 11, 12, il était plein de flouze. On peut en faire des choses en une seule journée. Tu ne sais pas ça, Créon? Tu ne sais pas ça. Pauvre Créon. Tu as cru pouvoir terroriser Médée? Oh, erreur funeste. Personne ne terrorise Médée. Personne. Folle? Moi, folle? Mais je ne suis pas folle. Non, je souffre, c'est tout. C'est juste ma douleur, ma vieille douleur, m'accompagne des soirs de brûlure.
vous avez peur de ma souffrance. C'est de ça dont vous avez peur. Tout ce mal en moi, c'est la souffrance. Mais la douleur n'est pas un symptôme de la folie. Et je hais tous ces connards de thérapeutes. Et personne ne m'enfermera dans un hôpital. Personne! 1, 2, 3, je suis aux amours. 4, 5. Mes 12 enfants. Sans moi. Pauvres petits enfants. Une vie sans leur mère. Pauvres petits enfants. Et toi, Jason, si seulement tu avais vraiment aimé Médée, aurais-tu laissé Médée seule, face à la fureur de Créon? Médée traitée de folle, et tu le sais bien, Médée n'est pas folle. Je ne suis pas folle. Oh, mon amour, Jason, mon amour, aide-moi, reviens vers Médée. Sauve Médée de toute cette horreur qui bouillonne en elle. Je t'en prie, sauve-moi. Un, 2, 3, je suis aux abois. 4, 5, 6, gare à la police. 7, 8, 9, papa et tes bœufs. 10, 11, 12, il était plein de flouze! On devrait continuer à lui donner des conseils. Pourquoi faire? Elle n'a jamais rien pu entendre. Elle est têtue comme une mule. On ne peut rien en tirer. Alors on laisse faire? On laisse. On laisse faire. On court vers la catastrophe. On court vers la catastrophe. Mais je vous entends glapir. Oiseau de mauvais augure. Tu n'écoutes jamais nos conseils. Alors on parle, entre nous. Eh bien, très bien, parlez entre vous. Mais moi, je n'ai pas à subir vos sornettes. Je peux te poser une question? Pourquoi pas? Pourquoi tu ne pleures jamais? Moi, pleurer. Oui, avec tous les malheurs qui t'accablent. N'importe qui pleurerait. Pourtant, tu n'as pas le cœur sec. Non, j'ai le cœur asséché. Trop de larmes ont coulé, bien trop. On te plaint alors. On te plaint. Pauvre petite tête de linotte. Il n'y a ici personne à plaindre. Qui oserait plaindre Médée? Tu oublies qui nous sommes, tu devrais faire attention. Mais je vous connais. On a appris à se connaître, n'est-ce pas? Depuis le temps que vous m'accompagnez comme des ombres morbides. Je sais que vous n'êtes bonne qu'à jacasser comme des oracles stériles. Vos prophéties, c'est de la merde. Vous êtes des oies qui fanfaronnent en se prenant pour le destin. Mais je chie sur le destin. Tu es folle. Pas ce mot, attention à vous. Mais bon sang, tu vas droit dans le mur, pourquoi refuses-tu de nous entendre? Peut-être, mais c'est mon mur. Et c'est moi qui l'ai choisi. Librement. Librement. Pas ce mot. Surtout pas ce mot. Tu n'as pas droit à ce mot. Attention à toi. Mais je n'ai plus peur de personne. Prétentieuse. Tout ça n'augure rien de bon. Non, rien. La théorie voudrait que cette femme se conforme à nos avis, qu'elle entende nos sages préceptes, miroir de vision supérieure. Mais voilà, elle n'en fait qu'à sa tête. Elle dénigre nos messages. On dirait même qu'elle méprise notre fonction et, pire que tout, les autorités auxquelles nous-mêmes sommes soumises. C'est le début de l'anarchie. Ouh là là, ça va mal finir tout ça. Ça va mal finir. Oh, c'est tout à fait possible. Les choses finissent toujours. Et mal. Par pitié, fais attention. As-tu songé à tes enfants? Non, pas ce mot. Pas ce mot. C'est un mot qui paralyse, enfant. Et aujourd'hui, je ne peux pas rester paralysée. Je ne peux pas. Avec toi, triste, pas moyen de se sentir utile. Mais vous n'êtes pas utile. Alors, on ne sert plus à rien? Ben non, à rien, mais vous n'avez jamais servi à rien. On s'en va alors. Eh ben c'est ça.
toujours là. Encore là. Je voudrais juste que... Juste... Faut qu'on parle, Médée. En parlant, on peut peut-être espérer arranger les choses. Mais tu ne sais pas que je suis folle? Oh, Créon ne t'a pas dit. Et tu voudrais parler à une folle? Mais pourquoi faire? Tu n'as rien à espérer d'une conversation avec une folle. C'est important. Important. Mais rien n'est plus important. Rien. Créus, je voudrais te parler. Elle peut nous aider. Nous? Son père l'adore. Elle peut t'aider. Mais moi, je ne peux pas te s'en aider. Elle est là, elle est venue, elle t'attend. Pour moi, Médée, elle est venue? Pour moi? Oh, c'est gentil. Parle-lui, s'il te plaît. Elle est belle. Oui, très belle. Comme Médée. Oui. Comme Médée jeune. Oui. Mais la jeunesse ne dure pas, n'est-ce pas? Le sait-elle? Arrête. Ne renchoppe pas les choses plus compliquées, sois raisonnable. Ah, mais je suis raisonnable, tu ne trouves pas? C'est vrai. C'est vrai que je m'attendais à pire. Tu vois, Médée n'est pas folle. Dis-le. Quoi? Médée n'est pas folle. Pourquoi je dirais ça? Parce que je ne suis pas folle. Dis-le. Médée n'est pas folle. Crie-le, connard, qu'on t'entende! Médée n'est pas folle! Voilà. Tu es contente? Elle peut venir. Je tenais à vous voir. C'est bien. Je voudrais vous aider. Pourquoi faire? La vie n'a pas été juste avec vous. La vie? Non. Ton père Oui, mon père. et Jason. Ça, je ne sais pas. Jason aussi n'a pas été juste avec Médée. Ce sont des circonstances malheureuses, Médée. Tu le sais bien. Il n'y a aucune mauvaise intention. Vous savez, je voudrais vraiment vous aider. Mais pourquoi faire? Personne ne nous a jamais vraiment aidés. Personne. Moi, je veux bien. Toi? Toi, Créus, tu veux bien. Elle est gentille. Elle souffrira beaucoup. Tu es gentil. Tu souffriras beaucoup. Je m'en occuperai bien, vous savez. De qui? Les enfants. J'ai toujours aimé les enfants. C'est vrai. Elle sait y faire avec les enfants. Elle est très douce. Il faudra bien s'en occuper. Ils vont être tristes. Oh, mais rien ne va leur manquer, n'ayez pas peur. Ils auront toute mon affection. Même quand nous aurons nos propres enfants, je serai là pour eux. C'est bien d'avoir des enfants. Mais enfin, peut-être pas tout de suite. J'adore les enfants. Vous pourriez peut-être m'expliquer comment faire avec les vôtres, si ça m'aiderait. Comme cela, ils seraient beaux, les enfants. Demain, on pourrait se voir demain. Demain? Pourquoi pas? Mais demain, je dois partir. Ordre de ton père. Je vais lui parler et arranger ça, on va voir. Alors à demain. Tu vois, elle n'est pas méchante. Ah non. Tu as s'agit, on dirait. N'est-ce pas? C'est mieux. C'est mieux. Oui, c'est toujours mieux quand on est raisonnable. Ah bon? Alors je suis raisonnable? Eh bien, dis-le à Créon que Médée n'est pas folle.
Mais je lui dirai. Peut-être que tu pourrais venir à la fête. Je suis content de te voir dans de telles dispositions, Médée. Jase. Que vas-tu faire? Que veux-tu que je fasse? Pour l'instant, rien. C'est bien. J'ai eu peur. Peur de ton sale caractère. Peur de ta colère. Mais non, tu es resté calme, tranquille. C'est bien. C'est drôle. Tu m'approuves là où je me méprise. Décidément, tu ne me comprendras jamais. Pas de nouveaux dégâts. C'est bien. On pourra filer tranquille. C'est bien. Pour l'instant, oui. Tu ne vas pas faire de bêtises. Mais qu'est-ce que vous avez tous à avoir peur que je fasse des bêtises? Des bêtises. Bien sûr que je vais faire des bêtises. N'en ai-je pas toujours fait? Aimer, n'est-ce pas une bêtise? Aimer à en mourir. Comme une conne. Puis vivre. N'est-ce pas là une autre bêtise? Vivre pour un homme qui n'ose même plus me regarder dans les yeux. Quelle connerie. Et moi, cette connerie, il me faut bien l'assumer. Et moi, Médée, j'assume toujours. À la vie, à la mort, j'assume. Ah non! Tu as l'âge d'être enfin raisonnable. Assez de toutes ces souffrances pour rien. Tu as des enfants, ne l'oublie pas. C'est vrai, j'ai été raisonnable. Soit. Mais pense à tes enfants, s'il te plaît. Ils n'ont rien fait, eux. C'est vrai. Ils n'ont rien fait. Tu as su rester calme, presque aimable. Alors, restons-en là, s'il te plaît. Il me faut les deux. Comment ça, les deux? Les deux dans mon viseur. Le père et la fille. Mais c'est pas vrai! Folle! Tu es vraiment folle! Tu as réfléchi aux conséquences. Je ne pratique pas les conséquences. J'agis. Et qu'est-ce qu'on va devenir? Devenir. C'est bon pour les crapauds, devenir. Je n'ai rien à devenir. Je suis Médée, même si c'est dur d'être Médée. Encore plus de souffrance. Oui, toujours plus de souffrance. Mais moi aussi, tu sais, j'aimerais que cela s'arrête. Mais comment faire? Seule l'action calme ma douleur. Et toi, tu le sais bien. Papa? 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 Oh, papa. C'est nouveau ça, papa. Papa est difficile, c'est vrai. Trop tendre quand on parle de toi. Sans vouloir t'offenser, tu n'inspires pas vraiment la tendresse. Père, trop rigide, inabordable pour moi. Que me reste-t-il? Crayon? Monsieur Crayon? Dis-moi. Eh bien, adresse-toi directement à moi. C'est un privilège. Que me veux-tu? À la fois peu et rien qui ne soit en ton pouvoir. Mon pouvoir. Et quel est-il ce pouvoir? Sais-tu ce que c'est que le pouvoir? Ah, père, mon doux papa. Crayon, monsieur Crayon. Dis-moi tout. Le pouvoir, c'est un oiseau rapace qu'il faut toujours nourrir au fond de son cœur. Le pouvoir, ça sert à faire peur en agitant cet oiseau. Pour contrôler, il faut faire peur. Bouh! Alors, j'ai fait peur.
Fois je dis, tu vas pas aller jusque-là, tu ne devrais pas. Mais j'ose, j'y vais. Toujours j'ose, pour inspirer la peur. Ça me fout la trouille. Tu sais pourquoi? Pourquoi tu as la trouille? Parce que ce que tu redoutes le plus, c'est de le perdre, ce pouvoir, ce petit contrôle sur ton monde. Oui, certes, j'aime que ce monde m'obéisse. Mais ce qui me donne le vertige parfois, c'est qu'il n'a pas de limite, ce pouvoir. Je peux tout. Le pire aussi. Tu le vois où il t'a mené. Tu le vois où il t'a mené ton pouvoir. À devenir une espèce de statue terrifiante et hautaine que ta propre fille ne sait même plus nommer. Papa la terreur, Père Fossoyeur, Créon le Mac, Monsieur Créon l'Arsouille. Y a rien qui marche, papa. Rien. Qu'est-ce que tu me veux? Tout va bien, non? Je t'ai tout donné, tout. Même l'homme que tu désirais. Alors je voudrais que tu pardonnes Amédée. Ce serait bien de faire quelque chose pour elle. Tu ne peux pas la chasser sans rien, du jour au lendemain. Accorde-lui quelques jours. Sois généreux. pourquoi faire? Pour être un peu gentil. Je comprends sa colère. Je lui vole Jason, on lui enlève ses enfants. Un peu de pitié pour m'aider, ça ne serait pas de trop, je crois. Et puis, avec le temps, elle m'apprendra à m'occuper des enfants. Comme ça, ils ne seront pas trop tristes, les enfants, si je m'occupe bien d'eux. Sotte. Mais tu es sotte! Sais-tu bien qui est Médée? Sais-tu de quoi elle est capable? Si tu savais, tu tremblerais devant ton insondable naïveté. Ce jour que je lui ai accordé, c'est un jour de trop. Et cette femme est capable de me le faire payer, ce jour de trop. Très cher. Mais que veux-tu qu'elle te fasse, seule contre toi et tes sbires? Je vais te l'avouer. J'ai peur d'elle. Je sens au fond de moi qu'elle n'a pas de limite, elle non plus. Médée est capable de choses que tu ne saurais même imaginer. Personne n'est capable de contrôler Médée. Elle me terrifie. Parce qu'elle me ressemble. C'est pour ça qu'elle doit partir. Et le plus tôt sera mieux. Voilà, tu sais tout, je ne peux rien pour toi. Tu n'es pas juste. Non, c'est vrai. Cette injustice est très violente de ta part. C'est vrai. Si tu m'aimes, tant est que tu puisses aimer. Je t'en prie, fais quelque chose. Parce que je t'aime, je vais la chasser. Et tout de suite. Mais tu lui avais promis un jour! Oui, un jour, une erreur. Promesse que je regrette terriblement. Non, accorde-lui au moins ce jour. Fais-le pour qu'on ne dise pas que tu es monstrueux. Fais-le pour moi. D'accord. Je vais prier pour ne pas avoir à le regretter, ce jour. Merci, Père. Papa, merci. C'est étrange. Ce sont toujours les personnes que nous aimons le plus qui nous poussent aux erreurs que nous regretterons le plus. On ne peut rien y faire. C'est l'amour. C'est impitoyable, l'amour. Père, tu me crois sotte. Je ne suis pas si sotte. Je fais mon chemin à moi. Et j'ai toujours ce que je veux, quand je veux. Et rien ne peut m'arrêter, ni toi, ni m'aider, ni personne.
Elle t'aime encore, Jason. Elle ne sait pas que tu es à moi, Jason. Rien qu'à moi. J'ai moi aussi ma façon de vouloir. Sans limite. Sans rien qui me puisse arrêter. J'aurai Jason et son amour et ses enfants. Parce que je le veux. C'est ça les enfants gâtés, monsieur Crayon. Ça veut tout et vite. Je suis ta faiblesse, papa. C'est mal la faiblesse quand on veut régner sur le petit monde des craintifs. Moi, je n'ai pas de faiblesse. Tu me crois sotte. C'est ton erreur, papa. Moi, je me cache dans ma douceur. Et alors, au moment voulu, je frappe. Jason? Oui. Toi aussi, Jason, tu m'obéis. C'est mes seins. C'est mon corps. Tu ne peux pas résister. C'est puissant, la douceur d'un corps. Et moi je tiens bien trop à toi. Alors aime-moi, Jason, mais sois fort, sois violent. Mais je suis... Sois violent aussi. Ne t'endors pas dans ma douceur, ce monde n'a que faire de la douceur, Jason. Sois violent, s'il te plaît, sinon tu seras ma faiblesse. Où sont les enfants? Bonjour. Oui, bonjour, excuse-moi. Alors, où sont les enfants? Ils se reposent. Je voudrais les voir. Je te l'ai dit, ils se reposent. Tu te fais du souci pour eux? C'est le devoir d'un père, non? Certainement. Alors, Alors je te l'ai dit, ils se reposent. je peux les voir, je suis leur père, non? Tu es le père, certainement. Je suis la mère, je décide. Un père a des droits. Une non. femme a des devoirs. Des devoirs qu'impose la chair à la chair. J'étais jeune, Jason. J'étais si jeune. Sais-tu ce que c'est que de devenir mère? Sais-tu ce qu'il faut d'amour pour accepter le désarroi de la chair déchirée, pour accepter de se sentir inexplicablement enfant? Enfant perdu, exposé sur l'étal de la continuation de l'espèce. Enfant perdu, écartelé, disloqué, submergé par toute cette souffrance bête, toute cette horreur sanguinolente pour toi, Jason, pour l'amour de toi. Tu m'as donné de beaux enfants et je te remercie. Tu me remercies. Oui, c'est toi qui as fait de moi un père bébé. Père de ces enfants que j'aime plus que tout au monde. Ah. Tu aimes donc ces enfants. Oui, Plus que tout au monde. bien sûr. Mais moi aussi, je les aime. Mon premier enfant, je voulais une fille aux cheveux bouclés. Ce fut un fils. Dès le début, je l'ai senti dans mon ventre, ça vivait en moi, j'étais heureuse. Ça grandissait, grandissait. C'était délicieux, toute cette vie en moi. Puis ce fut une fille. Ta fille, Jason. Conçue pour toi, pour l'amour de toi. Tu vois, nos enfants, j'en ai besoin. Je les aime. Et je les perds. À cause de toi. À chaque minute un peu plus. Mais tu
seras un bon père, Jason, puisque tu tiens si fort à eux. N'est-ce pas? C'est difficile d'être un bon père. Qu'est-ce que c'est un bon père, hein? C'est quelqu'un comme moi, qui fait du mieux qu'il peut pour ses enfants. Quelqu'un qui reste ici, malgré tout, dans cette cité de merde, qui n'en revient pas de se sentir si démuni face à ses enfants. Voilà. C'est donc ça, être père. C'est si bon pour toi d'être père, mais un bon père ne peut pas vivre sans ses enfants, n'est-ce pas? Où veux-tu en venir? Les enfants, moi je les ai faits pour toi, Jason, pour l'amour de toi. Je t'aimais. Je voulais des enfants de toi, c'est normal. C'est normal. Et maintenant, tu vas faire des enfants à Créuse, tout à fait normalement. Je sais pas. Peut-être, c'est la vie. Le monde change, il faut l'accepter, Médée. Tu es courageuse. Tu survivras, bien. Tu rencontreras un autre homme et la vie continuera. Un autre homme? Bien sûr. Un autre homme? D'accord. Et pourquoi pas? Puis après tout, je ne suis pas trop vieille. Je pourrais lui faire des enfants à cet autre homme. Mais oui, pourquoi pas, oui. D'accord. Tes enfants, tu pourras les voir demain sans faute. Et les prendre dans tes bras. Je te le promets. C'est bien. Alors à demain. Un autre homme. M'aider un autre homme. Quel con. Décidément, Jason, tu ne comprendras jamais rien. Moi, je t'aimais tant, Jason. Je t'aimais tant. Et toi, tu ne me laisses rien d'autre que cette blessure béante dans mon cœur. Oh, Jason, comme je t'aime. Comme je voudrais tout détruire en toi et n'y laisser que la trace de Médée. Cette coupure sur la paume de ta main, cette coupure des sangs mêlés, le sillon de l'éternité promise, et aujourd'hui trahi. Te voilà bien calme, surprenant. Elle va finir par nous écouter. Fallait pas désespérer, j'aurais pas cru. Nous t'avons cru folle, folle alliée, et pourtant, tu es si calme. Ça nous impressionne, ce calme. Oh, mais je vais vous rassurer, je suis toujours folle, authentiquement folle. Tu ne peux pas continuer à jouer avec nous. Il faut te soumettre, tu n'as pas le choix. Mais si, j'ai le choix. Et j'ai décidé d'être folle. C'est tellement facile d'être folle. On ne peut rien reprocher à une folle. Je veux être libre et folle, parce que je le veux. Elle veut maintenant. Mais qui es-tu pour vouloir? Quelle impudente! N'en as-tu pas assez de braver sans cesse la destinée? Crois-tu que nous pourrons toujours ignorer tes folies criminelles? Tu n'as jamais été libre et ne le seras jamais. Comprends bien ça, stupide enfant, comprends-le. Mais je ne crains rien puisque je suis folle. Que vas-tu faire? Oh, rien de bien méchant. Juste mon ordinaire. Un petit peu d'action. Histoire de dire pour me soulager. Elle est folle. Pour sûr, elle est folle. Et ce calme, il m'inquiète, ce calme. Je la préférais comme avant dans la fureur. Facile à prévoir, la colère. Et là, on ne sait plus. Mais non. Gardez confiance en vous. Comme toujours, j'ai mal. Mais il faut bien que ça s'arrête un jour, la souffrance. Comme toujours, je vais réagir. Mais mal, bien sûr. Très mal. On sait. Ton cœur s'est effondré. Tu ne sens plus qu'un grand vide, que rien ne peut combler. Mais il me reste l'action. L'action? Pourquoi faire l'action? Soumets-toi. Me soumettre? Moi, m'aider, me soumettre? Jamais. J'agis.
Et quand j'agis, c'est toujours terrible, parce que je suis folle. Sa souffrance nous ébranle. On voudrait bien la soulager, mais on ne sait pas. C'est trop humain la souffrance, trop humain pour nous. Désolée, on ne peut rien pour toi. C'est étrange, mais on ne peut rien. Alors laissez-moi à mon destin. Alors on laisse faire. C'est ça, oui. On laisse faire. Tu as beaucoup souffert, Véro. Nous en avons été les témoins. Mais la douleur n'explique pas tout. La douleur n'excuse pas tout. Réfléchis, si tu le veux. Réfléchir. Médée ne réfléchit pas. Apprendre à accepter mon sort, sans ruer, sans crier ma colère, comme tout le monde. Mais je ne sais pas. On ne t'a pas appris, c'est vrai. Non, je ne sais que hurler et frapper, frapper fort, encore et encore, toujours frapper. La colère m'envahit, une colère si forte, sans limite, et elle m'entraîne plus loin, toujours plus loin. Et je ne résiste pas parce que ça me fait du bien, et ça me fait du bien parce que je suis folle. Voilà! Alors, tout est dit? Tout est dit. Médée! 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 Tu fais trop de bruit, tu vas réveiller les enfants. Que me veux-tu? Je sais que c'est toi. Mais de quoi m'accuses-tu encore? Je sais que c'est toi! Hein? Tu sais? Bien. Elle ne t'avait rien fait! Mais tu te trompes! Tu te trompes. Ce n'était qu'une enfant. Non! Une enfant n'aurait jamais pris l'homme que j'aime. Créus, je l'aimais. Tu l'as tué. Tu n'es qu'un monstre! Mais qui est un monstre, qui ne l'est pas? C'est affaire de goût. Tu mérites de mourir. Certainement. Certainement. Alors vas-y! Tue-moi! Oh. Ah! C'est difficile, hein? Tu ne peux pas. Tu vois, moi je peux. Je peux parce qu'il y a toute cette haine en moi. Alors tout devient facile. Oui, c'est moi qui ai tiré. Le double coup parfait. Le père et la fille. Un seul voyage! Mais pourquoi? Pourquoi tout ce sang encore? Mais pour toi, mon chéri, en ton honneur, oh, tu peux être fier de m'aider. C'est toi qui m'as appris à tirer, tu te souviens, c'est toi. Tu sais, j'ai suivi tous tes conseils à la lettre pour bien viser, bien respirer, se décontracter, puis choisir le moment juste, le moment parfait, et alors seulement presser la gâchette et déchirer le silence! Tu es folle. Tu es folle. Et je vais mettre un terme à ta folie. Ah! Arrête! Tu mets tes enfants en danger! Où sont les enfants? Tu les avais oubliés? Mauvais père, ils sont un Dieu sûr, Dieu connu de moi seul. Tu t'en prendrais pas à eux? Oh non! Quelle mère ferait ça, idiot! Tu m'as tout pris. La femme que j'aimais, Créus, je l'aimais. Je volais une vie nouvelle, sans crime, tu comprends? Sans fuites éperdues. Arrêter un peu de courir le monde. Souffler, respirer, vivre! Et toi, tu m'as tout pris. Tu as tout volé. Pourquoi? Tu pouvais pas me laisser vivre un peu en paix! Si tu savais à quel point je te hais maintenant. Petite haine pour un petit personnage.
Pourquoi? Hein? La réponse de Médée est simple et claire. Parce que ta dette est immense vis-à-vis de Médée et qu'il faut beaucoup de sang pour la rembourser. Peut-être même que tu ne seras jamais quitte. Mais ça sera donc jamais assez! Jamais! Jamais! Tu m'as trahi! Tu as trahi l'amour de Médée et tu n'as pas fini de le payer! J'ai tout perdu. Créuse, ma jeunesse, mon rêve d'innocence. Elle était tendre et je l'aimais. Elle était tendre, puis une balle dans le cœur. C'est radical, une balle dans un cœur tendre. Immolé, ma douce Créuse, sur l'autel de la furie de Médée. Une balle dans le cœur. Ce cœur qui avait osé aimer Jason. Il ne fallait pas aimer Médée, non! Non, on n'aime pas impunément Médée! Il ne me reste rien. Le bruit, la fureur, les larmes. Rien. Où est-elle? Où est-elle? C'est une belle nuit, remplie d'étoiles, comme je les aime. Calme, tout est calme et clair. Les enfants dorment. C'est bien ce calme. C'est bien. Qu'as-tu fait, maudite? Qu'as-tu fait? C'était des enfants! Des enfants! Des enfants! Pourquoi crier ainsi? Pourquoi? Des enfants! Viens avec moi. Assis-toi avec moi. Pourquoi? Assis-toi avec moi. Pourquoi? Sens comme la nuit est douce. Pourquoi? On peut se cacher. On peut même disparaître par une si belle nuit. Viens, viens dans la nuit avec moi. On ne peut plus fuir. Tu ne veux plus que je sois ta petite fille? Tu ne m'aimes plus? Je suis folle. Prends-moi dans tes bras. Prends ta petite fille dans les bras, s'il te plaît. Ma pauvre petite. 1, 2, 3. Je suis aux abois. 4, 5, 6. Jason va te tuer. Jason? Qui est Jason? Je ne connais pas de Jason. Mais tu l'as aimé. Mais non. Je ne peux pas aimer, je suis trop petite. 1, 2, 3. Jason était roi. 4, 5, 6. Il avait 2 fils.
7, 8, 9, bientôt 2 fois veuf. 10, 11, 12, perdu 2, épouse. Il faut plus. Viens, viens. Jason? Pas de Jason dans ma mémoire. J'ai toujours été seule. Et c'est bien. Comme ça, je suis intacte. Vierge. Vierge. Je suis vierge. Vierge. Je suis vierge. Viens, tante. On va partir toutes les deux. On va se faire une belle vie. Toi et moi. Mes enfants. Mes pauvres enfants. Ils ne t'avaient rien fait. Pourquoi? Pourquoi? Non, ne la tue pas! Ne la tue pas, elle a assez souffert comme ça! Non! Non! Et moi, je suis vierge. Non! Elle mérite de mourir! Mais d'autres s'en chargeront! Partez maintenant! Partez! Moi, je reste. Mort comme je suis, je reste. Il est beau cet homme, n'est-ce pas? Et pourtant c'est bizarre. J'aurais envie de lui faire un petit peu de mal.
faut faire. remercier Guillaume, la technique, qui fait un travail. Guillaume. Il faut aussi mentionner l'intervention sublime dans la chanson de Noah. Je vous rappelle juste que le festival continue, que demain nous aurons encore 2 pièces. À 17h, nous aurons le repas des fauves. Pour ceux qui ont vu le film avec, entre autres, Francis Blanche, qui est étonnant de dégoulinance bourgeoise, qui a un rôle d'affreux comme c'est rare. Donc c'est cette pièce. Et vous aurez aussi à 20h la dernière pièce que nous présentons qui s'appelle Walberg, qui est une comédie grinçante. Voilà. Merci d'être venu et encore une fois bravo à l'équipe.